Féidir libh hataí seo anois! Cad é mar atá sibh? Suígí go leor dó. Éirígí uilig an Breitheamh Laura Ní Chonaill. Suígí síos, suígí síos. Tá an chúirt seo anois ina shuí. A Claire, lean ar aghaidh. An chéad chás os ár gcomhair inniu, an tríú lá déag de Mheitheamh 1965. An Stát agus Stiofán Mac an Easpaig in éadan Brian Mac Suibhne. Brian Mac Suibhne. Well, a Judge! Seas suas, a Bhriain. A Bhriain, tá tú os mo chomhair arís. Tá, a Honor. Cad é mar atá rudaí leat? Ná bí thusa buartha fá dtaobh domhsa, a Julie. Níl sé ach 3 mhí ó bhí tú os mo chomhair anseo. 3 mhí? Cad é an t-am, a Laura? Cad é a dúirt tú? Gabh mo leithscéal, a Honor. Tá mo client rud beag tuirseach. Tá mé cinnte go bhfuil sé ag iarraidh a leithscéal a ghabháil leat. Tá brón orm, a Honor. Ó. Tá brón orm, a Honor. A Chosantóir, c'ainm seo atá ort? Nuala Ní Neachtain, a Honor. Bhuel, a Chosantóir Ní Neachtain, déan thusa cinnte nach gcuireann a cuid tuirse isteach arís nó bhéarfaidh mise scíste mhaith dó. An dtuigeann tú mé? Tuigim, a Honor. Yura Brian, seasadh sa bhocsa. Seas suas díreach, a Bhriain. Anois, tá muid réidh leis an chás seo a chloisint. A bhaill den ghiúiré, d'iarr mé oraibh ceannaire a roghnú. Tá sin déanta agaibh is dóiche? Tá, a Honor, is mise an ceannaire. Maith thú, agus c'ainm atá ortsa, a dhuine uasail? Lisa Ní Chonaill, a Honor. Bhuel, a Lisa, sé an dualgas a bheas ortsa agus ar na baill eile, éisteacht leis an fhianaise go neamhspleách. Nuair atá an fhianaise uilig tugtha, í a phlé eadraibh ansin, cinneadh a thabhairt don chúirt. An bhfuil sin uilig soiléir? Tá, a Honor. Maith go leor, is féidir leat suí. Lean ar aghaidh, a Claire, lig don duine seo críochnú suas go tapaidh. Tá na cúiseanna seo curtha i leith an Chosantóir Brian Mac Suibhne. An lá seo, an tríú lá déag de mhí na Bealtaine 1965. 1, Go dtearn sé luath ar maidin ar an séú lá de mhí Aibreáin briseadh agus dul isteach i dteach an Teachta Dála Stiofán Mac an Easpaig agus go dtearn sé gadaíocht airgid ó chiste toghcháin an Teachta Dála. 2, Go dtearn sé tromionsaí ar an Teachta Dála a d'fhág é lena lámh gortaithe, a shrón nimhneach agus a shúil dubh. 3, Gur bhuail sé dhá phortráid a bhí crochta sa halla. 4, Go dtearn sé tornapa a chaitheamh tríd fhuinneog an Teachta Dála Stiofán Mac an Easpaig. Sin na cúiseanna atá curtha ina leith léite. Anois a Bhriain, ná tú a bheith gnoitheach. Le do thoil, a Honor. Suigh síos ansin, a Chosantóir Ní. Ní Neachtain. Bhuel, a Chosantóir Ní Neachtain, is mise atá i gceannas na cúirte seo, chan tusa. An bhfuil sin uilig soiléir? Tá, a Honor. Iarraim ar Aturnae an Stáit, Rosalind Ní Chnáimhsí, tús a chur leis an chás don Stát. Go raibh maith agat, a Honor agus a bhaill den ghiúiré. Déanfaidh an Stát a chruthú go gearr, Brian Mac Suibhne, na rudaí seo atá curtha ina leith agus beidh an Stát ag cuartú téarma fada príosúin dó. A bhaill den ghiúiré, go raibh maith agaibh ar son bhur gcuid ama a thabhairt suas don chás seo. Tchím gur daoine ionraice macánta sibh, saoránaigh a ghlacann lena gcuid dualgaisí. Is a mhalairt daoibhse an fear atá os comhair na cúirte inniu. Tá sé ar intinn agamsa mar aturnae an Stáit a chruthú don chúirt seo nach bhfuil i mBrian Mac Suibhne ach rógaire, bligeard agus maistín gan aon choinsias. Fear nach gcuireann sé isteach ná amach ar trioblóid agus buaireamh a tharraingt ar shaoránaigh macánta múinte. Tá eagla ar a chomharsanaí roimhe. Bulaí ceart atá ann agus é ag dul thar lán-ólachán den chuid is mó den am. Gearán, a Honor. Tá. Rinne mé gunna de ghearán. Lean ar aghaidh, a Rosaleen. Anois, rinne an fear seo ionsaí ar an Teachta Dála Stiofán Mac an Easpaig agus ghoid sé airgead uaidh. An féidir le fear amháin an dlí a mhaisiú mar seo? Caithfear deireadh leis an chineál seo iompair. Agus le cuidiú Dé agus le ceartas an chúirte seo agus an chinneadh ceart uaibhse. Tá shúil agamsa an deabhal seo a bheith ag lasadh suas agam ar feadh blianta fada. Go raibh maith agat, a Honor. Cur i láthair iontach cumasach, iontach soiléir agus iontach éifeachtach, a Rosaleen. Go raibh maith agat. Anois, le cead uait, a Honor, scairtfidh mé mo chéad fhinné, an Teachta Dála Stiofán Mac an Easpaig. Stiofán Mac an Easpaig go díomách sa. Leag do lámh chlé ar an Bhíobla agus tóg do lámh dheis. An nglacann tusa, a Stiofáin Mac an Easpaig, mionn trí Dhia uilechumhachtach, an fhírinne a insint, an fhírinne ghlan, agus gan rud ar bith eile ach an fhírinne a insint agus go gcuideoidh Dia leat? Glacaim. Tá tú faoi mhionn ó seo amach. Lean ar aghaidh le do thoil. Anois a Stiofáin, ar mhaithe leis an ngiúiré agus na daoine atá ag labhairt sa chúirt seo agus nach bhfuil fhios acu an seasamh agus an tábhacht a bhaineann leat sa phobal seo, an dtiocfadh leat a insint don chúirt fá dtaobh de? Garran, a Honor. Tá tig liomsa feiceáil cén bhaint atá ag tábhacht agus seasamh Stiofán Mac an Easpaig sa phobal seo leis an chás atá romhainn. Tá mé ag rialú i gcoinne do ghearradh na cosantóir. Lean ar aghaidh, a Rosaleen. A Stiofáin, tá tú ar ais i dteach an toghcháin. Tá. Seo anois an tríú tuairim domh sa Dáil. Cuireann sin thú, a Stiofáin. Go raibh maith agat, a Honor. Tá sin ceart go leor. Fuair tú cinneadh an vóta is airde sa tír. Dhá vóta go leith. Fuair. Tá sin go hiontach. Agus tá an taoiseach seo go maith as é féin ag teacht fá choinne an cheiliúradh. Tá. Beidh tú ansin a Rosaleen. Agus tú féin, a Honor. Beidh fáilte romhat. Beidh mé ansin agus go raibh maith agat. Ohó, ní bheidh mise ansin, tá mé gnoitheach. Uair amháin eile, a chosantóir. A Stiofáin, mar a dúirt mé, beidh mé ansin. Dhá vóta go leith, iontach maith, bualadh bos, bualadh bos. Is Teachta Dála a bhí i d'athair fosta. Sea, go mba Dia maith dó. Ar dheis Dé go raibh a anam. Tá aithne agat, a Stiofáin, ar Bhrian Mac Suibhne. Ó leoga tá. Bhí sé mar thionónta agat. Bhí, ar an drochuair, bhí. Mar thionónta cén dóigh a chuir síos air? Tionónta dána dímhúinte. Ach níl sé mar thionónta anois. Níl, buíochas le Dia. Chuir mé an ruaig air. Bhí trioblóid agat leis sular chuir tú an ruaig air. Trioblóid? B'éigean domh é a chaitheamh amach. An ndearna sé bagairt ar bith ort i ndiaidh duit é a chur amach? Nach cinnte go deimhin. An raibh olochán air nuair a rinne sé na bagairtí seo ort? Olochán? Nach cinnte go raibh. Bhí eagla orm. Cad tuige nach mbeadh? Anois a Stiofáin. I do thuairisc do na Gardaí, dúirt tú go raibh tú sa luí sa leaba agus gur chuala tú gloine ag briseadh. Sin fíor. Drochoíche, drochoíche. Anois a Stiofáin. Dúirt tú amach doras an seomra agus chonaic tú an damáiste a bhí déanta de na portráidí a bhí ar an bhalla. Chonaic, bhí mustáis ar phictiúr mo bhean chéile. Mustáis? Mustáis? Mustáis! A chosantóir, cuir thusa smacht ar do client. Gabh mo leithscéal, a Honor. A Stiofáin, le do thoil. Mustáis, Daphne walked agus. A Stiofáin, an bhfuil tú ag iarraidh briseadh? Níl, go raibh maith agat. A Chléirigh. Go raibh maith agat. Seo deacair, a Honor. Leath d'am, a Stiofáin. Ó, an bhfuil go leor hankies agat? A chosantóir. An bhfuil tú sásta leanstan ar aghaidh, a Stiofáin? Tá. Maith go leor. Anois, cad é a rinne tú i dtaobh na portráidí a fheiceáil? Chuaigh mé síos chuig an halla agus bhí an fhuinneog mhór briste agus bhí turnap ina luí ar an chairpéad. Ba mhaith liom Exhibit A a thaispeáint don chúirt, a Chléirigh. An é seo an turnap a chonaic tú? Sin é. Ó, sin fear a bhfuil fhios aige a chuid turnapaí! A Bhriain. Mac Suibhne, is é seo an rabhadh deiridh duitse. Cad é a tharla i ndiaidh duit an turnap a fheiceáil? Rinneadh ionsaí orm. Cé a rinne an ionsaí ort? Brian Mac Suibhne. Fuair sé greim scornaí ort agus chaith sé tú ar an urlár i measc an ghloine bhriste. Rinne. Agus ghearr mé mo lámh, go holc caithfidh mé a rá. Tá muid uilig iontach buartha fá sin, a Stiofáin. Sin scéal uafásach. Lean ar aghaidh. Cad é a tharla ansin? Bhuail sé cic orm ina chos dheas. Ansin? Bhuail sé cic orm ina chos chlé agus bhris sé amach an doras. Ansin? Scar sé ar do bhean chéile agus chlúdaigh sé do lámh. Ansin nuair a d'amharc sibh thart, thug sibh faoi deara go raibh an bocsa le hairgead do chiste toghcháin imithe. Sin ceart. An bhfaca tú an bocsa ag Mac Suibhne? Gharin, Tá sé ag tabhairt treoir don fhírinne. Hmm, glacaim leis seo Gharin. Athraigh an cheist sin le do thoil a Rosaleen. Cinnte, a Honor. An raibh barúil agat a Stiofáin fá raibh an bocsa? Bhí bocsa i lámh Brian agus é ag rith. Cé mhéad airgead sa bhocsa? Bhí os cionn 1,000 go leith. Bhí £1,580 istigh ann. Sin léir airgid, agus sin airgead a thug daoine duitse don toghchán. Go díreach. Eisean! Eisean a ghoid é! Go raibh maith agat, a Stiofáin, níl ceist ar bith eile agamsa. Ní Neachtain. Níl ceist ar bith agamsa ag an phointe seo. Eh! Níl ceist ar bith agat! Is féidir leat suí, a Stiofáin. Lean ar aghaidh, a Rosaleen. Scairt mé ar Dhaifní Mhic an Easpaig chun fhianaise a thabhairt. Daphne Mac an Easpaig ó sí an bhocsa. Leag do lámh chlé ar an Bhíobla agus tóg do lámh dheis. An nglacann tusa, a Bhean Mhac an Easpaig, mine tríú uilechumhachtach, an fhírinne a insint, an fhírinne ghlan agus gan rud ar bith eile ach an fhírinne a insint agus go gcuidí Dia leat? Glacaim. Tá tú faoi mhionn ó seo amach. Lean ar aghaidh le do thoil. A Bhean Mhic an Easpaig, déanfaidh mé iarracht seo a choinneáil gairid agus is féidir liom. Go raibh maith agat, bím iontach buíoch duit. Ba mhaith liom a chur in iúl duit gur seo an chéad uair domh bheith taobh istigh de theach na cúirte. Ó, tá chéad uair agus tá fáilte mhór romhat, a Bhriain. Anois, inis don chúirt le do thoil, cad é a bhí tú a dhéanamh ar an lá a rinneadh ionsaí ar do theach. Bhí cruinniú de Ghrúpa na mBan agam ar maidin agus bhí cruinniú de Vince de Paul agam tráthnóna. Agus an oíche sin? D'fhill mé abhaile ag leath tar éis 8 nuair a bhí cruinniú de na Pioneers thart. Ó, na Pioneers! Mhaisigh mé féin an cruinniú sin, a Bhriain. Oibríonn tú go crua ar shon muintir na háite. Oibrím. An dtiocfadh leat níos mó eolais a thabhairt dúinn, a Dhaifní? Labhair mé na mná sin bhí dreachtaí álainn sa teach acu. Tá's agat a Honor. Fear an tí teacht isteach is é ólta. Rud iontach uasal, Daphne. Álainn, tá fuath agam dó. Sin an fáth go bhfuil an oiread sin measa agam ortsa. Ó maith thú, maith thú. Is pioneer d'fhear céile fosta. Sea, agus molann sé tú go hard. Is pioneer mé le 30 bliain anois. Bualadh bos, bualadh bos. Inis ansin a scéal féin. Go raibh maith agat. Anois a bhean óg, cá bhfuil muid? A Bhean Mhic an Easpaig, d'fhill tú na bhaile thart faoin hocht. Cad é a rinne tú ansin? Tar éis an tsuipéir, chuaigh mé a luí. Agus bhí sin thart faoin. Thart fán 10 a chlog. Creidim gur cheart dul a luí go luath agus bheith ina shuí go luath. Bhuel, leis an méid oibre a dhéanann tú fán cheantar, leaca a bheith ina shuí go luath. Ceart agat, a Honor. Cad é a tharla ansin, a bhean uasal? De thairbhe go b'am go héadrom, mhuscail mar sa lú mé. Chuala mé gloine á bhriseadh, a leithéid rud i lár na hoíche agus daoine macánta ina gcuid leapacha. Caithfidh mé a rá go raibh mé scanrúil millteanach. Nach cinnte go bhfuair. D'éirigh mé agus d'amharc mé amach an fhuinneog agus chonaic mé fear ag rith trasna an ghairdín. Ar aithin tú an fear sin? Rinne mé go cinnte. Sin an fear, an fear sin thall ansin, an bleaguard sin, Brian Mac Suibhne. Ho hó! An raibh aithne agatsa ar Bhrian roimhe seo? Bhí. Ar an drochuair, bhí. Mar a dúirt Stiofán, is tine de dún a bhí ann. Tá cuimhne mhaith agam ar an lá seo. Tháinig sé chuig an teach é ólta mar is gnáth agus bhuel leithéid d'iompar. Mar a dúirt mé, bligeard agus maistín. Gearán, a Honor. Gearán, gearán, ciúnas, ciúnas a deirim leat, rinne mé gunna de ghearán. Lean ar aghaidh le do thoil. Tá brón orm, a Dhaifní, go raibh ar bhean uasal mar tú féin éisteacht lena leithéid. A bhaill den ghiúiré, chuala sibh bean Mhic an Easpaig. An bhfuil meas ag an fhear seo do rud ar bith? Cuir an cheist sin oraibh féin le bhur dtoil. Go raibh maith agat, a Dhaifní, ar son do chuid preabarda. Níl ceist ar bith eile agamsa, a Honor. Ní Neachtain. Níl ceist ar bith agamsa ag an phointe seo. Maith go leor. Eh! Níl ceist ar bith agat! Níl ce. Ciúnas! Ciúnas sa chúirt! Ciúnas! Tá neart ciúnas an uacht seo! A Bhriain Mhic Suibhne! Iarghaoladh don bhreitheamh. Suígí síos! Suígí síos! A chosantóir, cuir thusa smacht ar do chlann nó dhéanfaidh mise sin lom láithreach. A Rosaleen, lean ar aghaidh. An bhfuil fianaise ar bith eile agat? bhfuil tú ag rá go bhfuil dualgaisí eile ort? Ó tá, is cineál de dogma ginearálta atá ionam. Agus an bhfuil aithne agatsa ar an Cosantóir, Brian Mac Suibhne? Tá, leoga. Mo ghrá linn a bhí inár gcomharsanaí. An raibh tusa ar an tsráidbhaile i dtrátha a 8 a chlog ar an 5ú lá de mhí Aibreáin? Ó, bhí mé. An raibh tú ag caint le Brian Mac Suibhne? Tháinig seisean a fhad liomsa le labhairt liom. Hmm. Cad é go díreach a dúirt sé leat? Bhuel, níor mhaith liom duine ar bith a ghortú. A Mháire, tá tú faoi mhionn. Caithfidh tú an fhírinne a insint. Sin an rud atá tábhachtach, agus ná cé atá ag dul a bheith gortaithe. Tá brón orm, a Bhriain, ach caithfidh mé an fhírinne a insint. Bhuel, dúirt sé go raibh sé chun cuairt a thabhairt ar Stiofán Mhic an Easpaig an oíche sin agus go bhfaigheadh sé rud éigin nach mbeadh sé ag súil leis. Sin an oíche chéanna a briseadh isteach i dteach Stiofán Mhic an Easpaig. Ó, tá sin ceart, a dhuine uasail. Tá brón orm, a Bhriain. Go raibh maith agat, a Mháire, níl ceist ar bith eile agam duit. A Chosantóir Uí Neachtain, an bhfuil tú ag iarraidh cros-cheistiú a dhéanamh ar an fhianaise seo? Tá, a Honor, tá cúpla ceist agam di. Hó, a Mháire, tá Rottweiler ag teacht, scór an spam! A Mhic Suibhne, níl cead agat Rottweiler a thabhairt ar ball den chúirt. Tá an ceart agat, a Honor. Rottweiler, ha! Gabh mo leithscéal, a Honor, tá mo chliant rud beag tógtha. Ó, lean ar aghaidh. Cá raibh tú, a Mháire, nuair a chuaigh Brian Mac Suibhne le labhairt leat? Bhí mé i mo shuí sa snug i dteach ósta Rónán Uí Mhaolagáin. An ndéarfá go raibh Mac Suibhne ólta nuair a labhair sé leat? Bhuel, déarfainn go raibh cúpla deoch air. Cúpla deoch? Abair leat, a Mháire, sin fhírinne atá tábhachtach. An bhfuil tú cinnte? Maith go leor, bhí sé, bhí sé lofa ólta ag an am. Bhuel, maith thú, a Mháire. Ó. A Chosantóir Uí Neachtain, cé atá ag déanamh na croscheistithe seo? Gabh mo leithscéal, a Honor. Lofa ólta, a dúirt tú, a Mháire. Hmm. Mar sin de, b'fhéidir. B'fhéidir nach raibh cuid bagairtí Bhriain ach ráflaí fir ólta. Gar, a Honor, tá mo chomhghleacaí anseo ag cur focal isteach i mbéal an fhírinne. Glacaim leis a ghearán ar Osley. Cloígh leis na sonraí le do thoil. Deir tú, a Mháire, go raibh tú ag glanadh an tí. Tá sin ceart. Cén t-am a chríochnaíonn tú do chuid oibre achan oíche? Críochnaím ag meán oíche, a dhuine uasail. Meán oíche, 12 a chlog. Tabhair freagra, a Mháire, le do thoil. Sea, críochnaím ag 12. Achan oíche. Go díreach, achan oíche. Nach bhfuil sin iontach mall? Bhuel, bíonn jabanna beaga eile le déanamh agam níos moille sa tráthnóna. Tiocfaidh muid ar ais ar na jabanna beaga seo. Deir tú go raibh tú sa snug Tí Mhaolagáin an oíche seo atá i gceist. An raibh tú ag obair an oíche seo? Ó bhí mé. Cha raibh mé ansin ach ar feadh cúpla bomaite. An dtabharann tú cuairt ar an teach óstais go rialta, a Mháire? Bhuel, níl mé ag iarraidh. Nach bhfuil sé fíor le rá go dtabharann tú cuairt ar an teach óstais seo achan oíche? Cén dóigh a bhfuil fhios agatsa sin? Níl sin tábhachtach. Ach, an bhfuil sé fíor? Tá, tá, tá sé fíor! Is maith leat deoch ag achan oíche? Ní maith liom ar chor ar bith, chan ólaimse braon den stuif sin. Ní ólann tú braon? Hmm, agus cad chuige mar sin a dtéann tú ansin achan oíche? Téim ansin fá choinne, choinne teachtaireacht bheag. Agus cad é an teachtaireacht bheag í sin? Ní maith liom a rá. A Mháire, caithfidh tú an cheist a fhreagairt. Ó. A Mháire, freagair an cheist. A shílim gur thart tú, níor thart dús a bhí anseo, ní thuigimse a leibhéal sé go breá liom. A Mháire, le do thoil an teachtaireacht. Ó, a dhuine uasail, an dtig liom. A Mháire, freagair an cheist. Ó, gabh mo leithscéal, a bhean uasal, caithfidh mé an fhírinne a insint, ba do bhean Mhic an Easpaig a bhí sé. Cad é bhí do bhean Mhic an Easpaig? Leathbhuidéal uisce beatha. Leathbhuidéal uisce beatha? Agus, agus dhá channa lager. An bhfuil tusa ag inse dúinne go n-ólann sí leathbhuidéal uisce beatha agus dhá channa lager achan oíche? Ólann, a dhuine uasail, tá eagla orm go ndéanann. Ciúnas sa chúirt. Ach nach bhfuil sí ina ball de na Pioneers? Ó, tá fhios agam go bhfuil, ó b'fhearr liom gan bheith anseo ar chor ar bith. Hó! Uisce beatha achan oíche! Tá sise níos measa ná mise! Cuir smacht ort féin, Mac Suibhne, a chosantóir, déan do phointe. Tugann sí airgead duit achan lá le díol ar son uisce beatha agus cibé cad é eile. Oh no, uimhríonn siar tic. Tic? Tá fhios agat, cuireann sé an stuif uilig ar an scláta. Bhí Rónán ag tabhairt a madra go raibh an bille ag gabháil suas is ag gabháil suas. Cha raibh sí ag íoc an bhille. Bhuel, cha dearbh níl tamall maith ag d'íoc sí é. Fan bomaite. Tháinig mé i mo suí. Seo é, ar an seachtú lá de mhí Aibreáin. Ah, ar an seachtú lá. Goideadh an t-airgead amach as an teach ar an séú lá. Hmm, suimiúil. A Mháire, inis don chúirt cá mhéad airgid a bhí i gceist. Gearr! Chan sin a death de grosa, tháinig gob sin amach sa gros s'agamsa. A Honor! A bhean Mhic an Easpaig, cha dtig leat briseadh isteach mar sin. Suí lena thoil. An méid, a Mháire? £386. Sin léir airgid. An do uisce beatha amháin a bhí sé? Chan ea, tá's agat an lager agus bhí toitíní agus cuid mhaith fíon ann fosta. Hó! Bhí party achan oíche i dteach Mac an Easpaig. Anois a Mháire, b'é seo an fáth go n-oibríonn tusa chomh mall sin achan oíche. Sea, a dhuine uasail, nuair a bhíonn achan rud ólta aici, cuirimse í isteach a luí. Agus i do thuairimse, a Mháire, i ndiaidh di uisce beatha a ól, an mbeadh sí éadrom ar an tholú? Ó, cha bheadh ar chor ar bith, cha bhfuil bean a ceoil thar an teoir ábalta í a mhúscailt. D'fhág tusa an teach thart faoin mheán oíche an oíche sin. Rinne. An raibh Stiofán Mac an Easpaig sa teach ag an am? Bhí sé díreach ag teacht isteach. Chas mé leis ag an doras é fhéin agus, oops! É fhéin agus cé eile, a Mháire? Níl a fhios agamsa goidé le rá. Gar a Honor, níl an bhean seo á thriail. Ní fheicimse aon cheangal idir na ceisteanna seo agus an t-ionsaí a rinne Brian Mac Suibhne. Níl tábhacht ar bith ag baint leis an fhianaise seo. Tá sé doiligh a chreidbheáil, a Honor, nach bhfeiceann mo chara tábhacht ar bith ag baint le duine eile a bhí sa teach an oíche sin. Rinne mé gunna nó gearán. Freagair an cheist. Cé a bhí leis? Duine simplí atá ionamsa, níl mise ag iarraidh duine ar bith a ghortú. A Mháire, caithfidh tú an fhírinne a insint, mar a dúirt Attorney Rosaleen. 'Sé an fhírinne an rud is tábhachtaí agus ní hé cé atá ag dul a bheith gortaithe. Ó, ise a bhí leis. Gabh mo leithscéal, a Mháire, labhair amach, caithfidh an chúirt tú a chloisteáil. Attorney Ní Chráimhsí, ise a bhí le Stiofán an oíche sin, tá sé ag dul amach lena chéile. Hó hó! Tá Stiofán ag dul amach le Rosaleen ansin! Eh! Bualadh bos! Bualadh bos! Tá siad ag dul amach lena chéile, ach tá Stiofán pósta ar Dhaphne. Tá, tugann sé Daphne ar Dhaphne, ach ní thugann sé Rosaleen ar an Attorney, tugann sé oops! Tugann sé goidé uirthi, a Mháire? Tugann sé, tugann sé mo tutti frutti uirthi! Ciúnas sa chúirt. Mo tutti frutti? Arr, nach bhfuil sin deas, mo tutti frutti, eh? Baile, baile! Ó, sin é! Thug mé mo shaol duitse. Bhí cabas is chic agus is sneachta. B'éigean do daoine ar mhaith leatsa. Tabhair dóibh! Stad sin! Stad! Ah, Prince Jamil tusa! Tutti frutti, eh? Scór na Daphne buaice eile! Ciúnas sa chúirt. A Bhriain! A chosantóir. Níl ceist ar bith eile agam duit, a Mháire. Is féidir leat suí, a Mháire. A Honor, glaoim Daphne Mhic an Easpaig go dtí an bhocsa. Daphne Mhic an Easpaig go dtí an bhocsa. Mo tutti frutti, eh? Inseoidh mise cúpla rud faoi na tíolaic. A Honor, bomaite le do thoil, cuidiú leis! A Honor, tá mo chliant ag iarraidh locht ar bith a bhí curtha in éadan Brian Mac Suibhne a thógáil. Glacann sé leis nach bhfuil sé cinnte. Maith go leor, suigh. A cheannaire den ngiúiré, ar chuala tú sin uilig? Chuala, a Honor. Bhuel, a Lisa, níl ceist le freagairt ag an fhear seo. Is féidir leat suí. A Bhriain Mhic Suibhne, tá tú saor. Fágfaidh tú an chúirt seo gan smál ar d'ainm. Ho ho! B'shin deireadh leis na pléadálacha. Tá an cás seo druidte, a leithéid de scannal. Fíorfhiú uilig an bhreitheamh. Ó, a Stiofáin, ní bheidh mé ag do theacht tráthnóna mar gheall mé, beidh mé gnoitheach. Pioneers, huh? Tháinig an bheirt agaibh sin sin. Ow!